Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai December tarik 8 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da kho. Tamenglong, December tarik 7. Guang nimei 18 State Level Orange Festival kum 2025 duan swna Saturday, December tarik 6 khou tei Tamenglong's Got Talent Season 5 khang audition Mini Amphitheatre, DC Bungalow, Tamenglong khou tatkei kan the. TGT audition khou tei participants nam 14 guanglou tang kan e. TGT Season 5 competition round 17 December nungc tatkei nimei khang act 25 ta kadahlou kan the. Competition round khou tei rui act 10 hei kadah dat lana final round grand finale hei December tarik 19 nungc tatkei dat puni. Audition result December tarik 7 Sunday nungc sa ndauh pat kanmei khou tei lu suanmei 15 e, alamei rui kathumh, band rui kanei, duet kanei, violin recital khat, instrument khat, kumna mimicry khat kazauh kan e. TGT audition tatkei kanmei khou tei Dr. L. Angshim Dangshawa, IAS Deputy Commissioner, Tamenglong, Lanmio Luikham, SP Tamenglong, Kachamthai Pheiga Gangmei, MCS CEO, ADC Tamenglong, Namlalung Gangmei, MCS SDO Nungba, Paul Nangsha, SDO Tousem khatni baihmei dignitaries nunc rui guang zauclou kan e. Asei kum 18 takmei State Level Orange Festival khang rui District Administration tuang officials guay taanv tin bam gay the. Mi tuang ngai khou hei kapang thangc rui tourist azuh guang punimei khang ta lwm gay bam e. Mi ngai khou hei cultural program, orange competition, orange queen contest, camping and adventure, concerts, indigenous sports, water sports khatni baihmei activities azuh hei tatkei khang chamrang ranvna tatkei bam the. Tamenglong, December tarik 7. December tarik 17 khou rui 19 nganv tatkei nimei 18 takmei State Level Orange Festival khou kumla gay gayna kathuang nimei khang District Administration Tamenglong rui application form tiipat kanmei khou form 397 hei submit swlou tang bam the twna Nodal Officer Kachamthai F. Gangmei, MCS CEO, ADC Tamenglong rui chamlamei khou tithay kan e. Mi tei Tamenglong le Noney District khou rui e. Orange competition khou hei competitors 300 kadah puni. Mi khang tei rui Horticulture Department concern SDO khatni Orange Growers Association guay rui kumla lau tat tangna spot inspection tatkei bam the. Kumna competition khou kazauh nimei nunc tuang selection list hei December tarik 9 hamhmei thei 10 nungc sa ndauh pat puni the twna sa kan e. Deacons, leaders khatni phuamling guay, Thanagong Baptist Church Khoupum and Tamenglong Baptist Church Council Tamenglong, aniu tuang pastor kanei rui Ravguangc pam nzuan kanmei khou bamduhmei guayna ta Rongmei Baptist Churches Council tuang leaders khatni members guayna tuang lung kabiumei ndauh e. Kanei rui tarey kanmei hei local tuang phuamling khang nga hamhna councilmei guay khang ni amaanmei the. Aniu tuang council khang Ravguangc siamruai taanv khou baanv how gaymei swna bammei e. Kanei tuang dedication Ravguangc lauziu nunc khang kalungloumei khatni gaychamv dinc khang ding ntip mading bammei nei swtimei zaeng rui kanei rui tatloumei bam guay khou thu mpeyna ning bam puni the. Bible khou saloumei kum mbaanv khou bam nsam mak khwan sini Ravguangc pam khou bam e twmei thayna lung tidailou dat the. 2 Corinth 5 tuang 8. Tiki kanei rui pak nimei lauluangc pak luaina ntaw thu swnuhmei makmei bam tingsaengzaeng khang zaeng sw bam e twmei khou hei neihlamei ni nai dat the. Aniu lwmloumei guay thu gin kum mi mbaanv khou bam tuang e. Aniu ni aniu kai tingkauh tang khang tat bam tuang e. Aniu sauriu datmei tingmik tang maksan phuamlingmei nunc guay le neihla ryanra kadamla nsam bam puni e. Lung kabiumei mikdui kei bammei ganv khou hei maanseina rui thay tang lakmei Ravguangc tuang nchunzakmei rui lung kabiu bammei kaikhunc khatni phuamlingmei guayna ta nduanglouna swmloumei sw diu o. By Rongmei Baptist Churches Council. Imphal, December tarik 7. Security Forces khatni Manipur Police rui December tarik 4 le 6 kak khou nzangc khou naimei nummei form active cadre 11 syan kakha tat bammei khou rui nim tang kan e. Nummei nunc nim kanmei tei Imphal West, Thoubal, Bishnupur khatni Kakching District khou rui e. Nim kanmei nummei nunc khou tei rui mobile phone, bansin, gari khatni baihmei lwmsi nuhmei documents nphang kan e. Tamenglong, December tarik 7. Kahulong Baptist Church Tamenglong tuang Men Society rui Saturday nungc tei District Hospital Tamenglong dang guay khou nphuam tanamei pu thau bammei guay sw nthanlou kan the. Kumna hospital khou ravzauh bammei nunc khang Christmas tuang kaipat tiilouna naw bammei nunc khang kalumloumei ganv ni laalou kei kan e. Mi ta khou Kahulong Baptist Church Men Society rui Tamenglong town taanc bammei khou katungmei mansei azuh rui akhang bammei ta thayna dui ni guang chailou gei kan e. Kumna Tamenglong public azuh rui thuanc kumei ndauh kan e. Office of the Tazei Foundation tithaymei. Mi hei rui tithay patmei lam kiu thu Tazei Public School Tamenglong khou class KG 8 to class 8 hei admission tatkeina bam the. Hostel facilities ni ntumei le nganvmei khang nai e. Nam duh thangc khatni kai duhmei guay khang kadaw chamei laalou nuh e. Mbuna staff recruitment tuang interview khang tiguangloumei applicants kaguay rui December tarik 12 kum 2025 pui nung loukhwan khwang 9 kaimei ganv khou interview khang guanglou pu tho. Kabam rui RBCC Office Tamenglong. By Managing Director, Tazei Foundation. Guest cham. Asai December tarik 8 kum 2025 khou tarik 29 September khou rui tarik 10 October kum 2025 nganv khou guest booking swloumei serial number 7000 1472 khou rui serial number 8040 nganv khang nzan dat puni the. Tamenglong tingnai luan, Nganvbu tarik 8 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nganvbu tarik 9 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc muang nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.